Parhalado pasahaton selamat hari Minggu tusuderuas naman dohoti parmingguonon. Martua maaka naro di bagasan Tuhani. Miguta sadarion ima na margoar Minggu 12 Dung Trinitatis. Topik Mingguta sadarion patar do saluhutna di adopan ni Tuhani. Tapujima debata di bagasan lasni roha taendehon ma ari namar hasonangan. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, natumo palangit, dohot tanoon. Amin. Pardenggan basa do Jahoba, tau partano batoan di ari hagogotan, jala ditanda do akana marhaposan tu ibana. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, naso kal jala na bonar, dialohodo na gijang maroha, jala dipatimboho do na serep maroha. Alani upangido hami tuho, sai ramoti hami, asa unang jukat hami, unang ginjang rohanami, alai togu-togu hami, marhite-hite tondim, asa unduk, serep, tobok, jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut. Alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Puji
patik ni debata di mingguta sadarion iman natar surat di Galatia onom ayat 10. Atong binsan sadihari dope taulahon mana denggan di saluhut halak alai gumodang matu dongata sahar posean. Rap magidogogo mahita tu debata mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik ni. Amin. Tabegema kur ina hana.
tato potima dosata tu debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jalana bonar, parasir jala partalup, niroha jalana basar doho, sai marpangulahi maroham midahami, ibaeni sai se sama sude dosa nami, dangadong nahu pangasahon hami, dukon ni asi ni roham, hati goran na pinatupa ni anak mudo, nahu pangasahon hami tujolom, ibaeni pasonang jala apuli mahami, akan na hinophop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Isebe mangaluhon akan napinilit ni debata, debata dona mamintori, ise dona mandabu uhum hamagoan, Kristus Yesus dona umate, alai danda holani, nau mulak mangoludo, jala disiamun ni debata do ibana mangon dihon hita. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Tabegema kur ina Kamis.
Hatani debata turpuk di ari mingguan, iman natar surat di Lukas 14 ayat 25 ro di ayat 30 manjaha hita marsoring-soring. Taringot tuna manoa dahon diri. Alai torop dohalak namandongani ibana, jadi humusorma ibana nina mamandok nasida. Dang tarbaen gabe sisianhu halak naso manuhuk silang natu ibana lau mahihuton au. Unang dipauli jolo ojahana hape dang tugogona pasahat hosa gabe surahan di sude halak namarni dasa ibana. Ise raja na borhat marmusu mangalodongana raja na sojumolo hudul mamikiri manang na tardompak hosa mardongan saloksa soldadu alonai naro manahopi ibana mardongan dua loksa. Ayat 30 rap mahita manjaha. Hamu pe dang tarbaen agia ise hamu gabesianhu. Anggo sotartani hosa nasana iban. Ima sahatna martua doakan natu mangyon hatani debata jalana umpapsa. Amin. Tabegema kur ama.
tahatinakon ma haporseon tai, songon na hinatinakon ni dongata sahaporseon, di sandok portibion, rap ma hitamandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosan, na tupung palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba, na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di perbadia, andorang so habubuan ido Tuhanta, na tumaon na bernit, di pangumuan ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hauparnar silang, na tuatu banuatoru, dung tinato, na mulak mangolo di aru patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudu tu siamu ni debata Jahoba, amanai, argogo na sohatu dosani, di si maibana, pai mamulak sogot tutano on mangumi, alak na mangulu, dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihangoluan nasora sudah.
Shalom. Shalom. Tabegema titing di huriata di bagasan mingguon Minggu 4 September 2022. Na perjulu goarne minggu ta sadarion ima minggu pa 12 hon dung Trinitatis doho topik patardo saluhuna diadopan ni Tuhane. Napa duahon partangyangan sektor di hari Jumat sia September 2022 di Patupa Huriata do partangyangan sektor maringanan di Garijon turpuk jamita di enet sian pesalmen biddu 50 sada ayat sada sa rodi ayat 10 doho topik di halomohon debatado hamubaon ni roha atong ria mahita ro tu partangyangan dibuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Napatuluhon warta Dewan Koinonia tulu A PA seksi remaja di hari Sabtu 10 September 2022 pukul 10 wib sahat tuna sidung di Patupa Huriata do PA remaja maringanan di ruang konsistori Nats PA di enet sian Matius biddu sia mamuka sian ayat sia sa rodi ayat 10 tolu pelayan PA ima amang situa J Pakpahan tolu B seksi remaja dohot Naposo Bulung hobartu undangan remaja Naposo Bulung HKBP Duren Sawit dalam rangka pesta parheheon kategorial remaja Naposo Bulung HKBP Duren Sawit sadarion Minggu 4 September 2022 mulai pukul 10 pitu wib saat tuna sidung parsidohot do yana kota remaja do Naposo Bulung ni huriata maddohoti acarai huhut patu begehon edde puji-pujian di goar ni Tuhata. Tolu C Pasutri di hari Sabtu dohot Minggu tanggal tolu sahat tuna tanggal 4 September 2022 di Patupado Retret Pasutri maringanan di Rumah Sahabat Keluarga Cibinong dohot tema We Time memperjuangkan kebahagiaan naniuluhon amang ketua Dewan Koinonia. Tolu D seksi Paropuan HKBP Pondok Bambu di hari Sabtu 10 September 2022 mulai pukul 6 wib satu pukul 10 pitu wib seksi Paropuan HKBP Pondok Bambu Patupahon Kebaktian Padang maringanan di Buperta Cibubur Aula Cut Mutia doho tema ngeri-ngeri sedap tulu generasi. Untuk pendaftaran boima menghubungi Inang Nyonya Mona Sinaga Borutapea nomor telepon di 08 pitu 80 10 sia 10 sia 20. Napa opaton warta Dewan Diakonia Komisi Beasiswa pina botohon tu sude ruas penerima beasiswa di hari Minggu tanggal 10 September 2022 pukul siawib manangdung sidung parmingguon manugut Komisi Beasiswa Pasahaton Beasiswa tu 24 halak siswa-siswi ruas ni Huriata HKBP Pondok Bambu maringanan di Rumah Muria laos unang lupa mabuan kartu peserta beasiswa dohot catatan mengikuti ibadah di gereja. Napalimahon Panitia Pesta Pra Jubileum Gotilon Natal 2022 dohot tahun baru 2023 dohot Pesta Jubileum tahun 2020 tolu. 5A di hari Minggu 10 September 2022 dung sidung parmingguan arian Panitia Pesta Pra Jubileum Gotilon Natal 2022 dohot tahun baru 2020 dohot Pesta Jubileum tahun 2023 Patupahon rapat koordinasi maringanan di aula ni gerejata
Pinangido tu sude anggota panitia asaria maddohoti acara rapoti. 5B. Rekening panitia. Panitia nunga membuka rekening atas nama panitia Pesta Jubileum 2027 IMA di Bank BRI cabang Tanjung Priuk, dohot nomor rekening 01886 01000 12 sia onom 5 onop pitu. Napa onopon padidion nabadia nasogot di parmingguon pukul pitu 00 wib nunga di patu pahuriata padidion nabadia tu sahalak anak bawa namargoar Carlo Leonardo Christian Pajaitan ruas sektor opat wik 15 parhalado do sude ruas niuriata pasaton selamat menerima baptisan kudus di pasu-pasu tuhatama akan atoras lau pagodak-godak kondak danaki. Papituhon surat masuk Sian Distrik Walu DKI Jakarta. Pitu A. Undangan pembinaan remaja. Di hari Sabtu 10 September 2022 mulai pukul sia WIB 1 Sidung di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do pembinaan remaja maringanan di gedung Sekolah Minggu HKBP Duren Sawit dengan topik Find Your Passion in this Era. Pembicara Christian Fals dan Margi Simanjuntak. Di Pangido di setiap resort mengirimkan 10 orang utusan remaja. Pitu B. Undangan pembinaan Naposo Bulung. Di hari Sabtu 17 September 2022 mulai pukul sia 30 wib 1 nasidung di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do pembinaan tu yana kota Naposo Bulung maringanan di HKBP Petojo do tema Naposo agen perubahan. Di Pangido setiap resort mengirimkan 3 halak utusan Naposo Bulung. Pawaluhon Tim Cipta Lagu Jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Dalam rangka Jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu, nunga terpilit B Tim Cipta Lagu Jubileum HKBP Pondok Bambu yang terdiri dari para pelatih, dirigen, dohot pemusik HKBP Pondok Bambu. Ima Naparjolo, Sahata Patio Pasaribu, pelatih manang dirigen. Napaduahon Eva Manulang, pelatih dohot dirigen. Napatuluhon Nyonya Lydia Simanjuntak Boru Manulang, pelatih dohot dirigen. Napaopaton Vera Manulang, pemusik. Napalimahon Situa Insinyur FL Enrico Siahan, Dewan Marturia. Napaonopon Situa E Manulang SE, seksi acara panitia Jubileum. Tuhatama mangalehon habisuhon habistaran tusude anggota tim pencipta lagu Jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu gabe lasniroha di sude ruas HKBP Pondok Bambu jala puji-pujian di Gowarni Tuhata. Napa siahon ruas Namar Sahid di bagasan Parsahitot do ruas ni Huriata. Ima naparjulu sinaga terpapar Covid isolasi mandiri ruas sektor Tolu wik 12. Napaduahon Nyonya Rumada Sinaga Boru Tagaol terpapar Covid isolasi mandiri ruas sektor Tolu wik 12. Napatuluhon Gizel Sinaga terpapar Covid isolasi mandiri ruas sektor Tolu wik 12. Naopaupaton Nyonya Clarissa Hutagaol Boru Napitupulu terpapar Covid isolasi mandiri ruas sektor Sada wik Sada. Napalimahon Margaret Hutagaol terpapar Covid isolasi mandiri ruas sektor Sada wik Sada. Napaonopon David Hutagaol terpapar Covid isolasi mandiri ruas sektor 2 wik 5. Napapituhon Deborah Nasyam Hutagaol terpapar Covid isolasi mandiri sektor 2 wik 5. Napawaluhon Bona Manulang terpapar Covid isolasi mandiri ruas sektor 2 wik 6.
Napasiahon Nyonya Margaret Manulang boru sitanggang terpapar COVID isolasi mandiri ruas sektor 2 wik onom. Napasapuluhon Jonathan Manulang terpapar COVID isolasi mandiri ruas sektor 2 wik onom. Tabuamma di bagasan tangyangta asa tumibu hipas di lala rohana sida. Pasapuluhon parhepengon. Pelean turia gudangna 16.535.050 rupiah. Pelea tu pusat gudangna 340.750 rupiah. Pelean tu dana pensiun HKBP gudangna 8.712.000. Pelean tu DSA gudangna 4.502.100. Pungusude 30.010.700 rupiah. Songonima titing namasa di huriatta di bagasan mingguon. Saya di pasu-pasu tuhata masude pakubasion do peleani bain sangap do puji-pujian di gowarni tuhata. Amin. Arende Mahitas Sian buku Ende nomor 128 ayat sada dohot udutan.
Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluhut na kamanginang, di bagasan las ni roha mahita, magbigi hata ni debata jamita di hita di hari Minggu sadarion, imana tersurat di buku Pesalmen biddu 130 sia ayat sada saat rodi ayat onom. Songonon ma didok. Ale jahuba disulikit jala ditadahodau. Sai di botohodo manang na hudul manang na jongjongau. Garisian na dau diatu sihodo pikirakku. Manang madaladalan manang mudu mau disigi hodo au. Jala takasdo di botoho aka dalaku sudina. Aidang adong nanggosada hata di atas dilaku. Tongon do ali jahuba di botoho do sudinai. Tole siya pudi. Tole siya jolo di haliangi hodo au. Jala dilinggom tanganmu do au. Tung masurukudo parbinotoan si songoni diau. Mati bohudo dang hadong dongan ahu. Ima sahatna. Hamuna kadongan sapor siaon, gudang gua kadongan, dung ditemukan CCTV nuaing, gabi song na dipahobar jamita otusi. Jelapatan na gabi hira dipatudus ma debatado CCTV. Ape daw, so tungadok kita na patudus so debatado CCTV. Ay taboto do takas molo CCTV peristiwa pada saat itu bo direkam. Ipi boido kaburi, boido segai, boido gabe sosai ala ni arus listrik da sodinggan dot nasi. Ala yang go debata, sejak kita ada, bahkan sebelum kita ada, tagan suadong do pehita, tagan dibortiat do pehita, nunga ditadda hita. Jalai pai hutihut do hita terus, saat rodina marujung ngolutai portibion. Jadi ido bana didok parpesal menon mati bohudo dak kadung donganau. Dang boy masuk betu pikiran na. Ayang go CCTV na masuk tu pikiran ni Zolma dopi. Alayang go dang boy masuk betu pikiran ni Zolma songo dia ma debata maradopon Zolmai. Hamuna kadongan tapi hutiu do takas nakingani mudu penina di sidu ibana. Siap pudi pe di boto, siap jolo pe di boto. Hudul pe di boto. Manangahana di rohani parpesalmi di boto debata. Hidup penna di dok debata parbinoto nasun sudedo patar di jolo ni debata. Lau sido tema ni minggu tasadarion. Atong molo sudedo patar di jolo ni debata. Songod dia mahita menyikapion. Songod dia mahita makanguluhonon. Adong madua neng botota. Na parjolo ima molo sudedo patar di jolo ni debata. Bui maberengotai sian segi pengawasan dot hukum. Jelapatanna dangadong naso diboto debata taringot tuhita. Jadi so tungadong manguji dirina martabuni alama biar. Martabuni do si Adam do si Hawa. Alama biar na sida ngamar dosa. Ali tidak debata adui. Martabuni do si Kain dung dipamate anggina si Abili. Ali jok debatado makuling do mudar na hubigidui. Di boto debatado. Asa danga dong nabui martabuni di jolo ni debata. Sudido di boto debata. Dari segi bentuk pengawasan taboto matakas danga dong naso di boto debata taringot tu dirita. Jala hobbar tu pengawasan ima penghukuman nanaing si pasaton na
tuganup jolma wahado halakon aledak pelala rohat tarupani batongi se mana sona mai sudiru pardusa anggo nama boto de batado ai holan asini rohan de batado si pangasahonotta di bagasan ngulutta dang boy hadiriota sadiri imana parjolo sian segi pengawasan dot penghukuman dangadong nabui luput dangadong nabui malua sian adopan ni dewata di boto dosa luhutna alana paduahon omma mendorong semangatta di kagasan na binoto ni debata saluhutna taringotu dirita di simahita di parmahani dohot ditugu-tugu di boto debata dohita o on nagale don on namarsa don ala nama balu di boto debata diurupi on galido no yang pikiran don ala namar sahid di pamalum sahidna on marukil don wae on ala nakonna diurupi debata omma sian segi na positif di pangatusyota molo ditat dari bata taringotu hita diramoti hita di parmudu-mudu hita di leot tu hita narikot ayok kape marukil don natuarion di kantor alani pimpinan wado bainokon alani do ubain na ikon saya dong hubungat tatu debata nang pejot-jot do nang sotapabua tu debata nunga di boto debatai narikot di hita ai bantano parbinoto nasun alani nang do di bagasan sada semangat las ni roha hita mabigi trupuk jamita sadarion dang di bagasan sada kelemahan ale molo halna parjulo nakingani do taingot badi batahabe pengawas dot penghukum bolo mai tamabiar ale na paduaho ni ngototama ada di boto di batado saluhut taringot tu hita ibana do mangaramuti hita mangalehon nasa narikot di hita oddo naing toktong mangulu di bagasan rohata asa tung takas taauhon parholong ni rohado debata mangalehot tu hita nasa narikoti atong dia do hadumuan nyon tuturpu epistel natazahan nakiani ay turpu epistel nakiani pe borat deyate nasa namangi hutonau beko dita diko sudieto iko sogoro hana tu saluhutna alaidang na madok molo tay hutto tu hatai gabe ikon atahasugot saluhutna kadongat tay ko taholong idui atong buasa di dokon di bana ikon asugonoton ima selantiasa mengutamakan kehendak Allah kehendak Tuhan daripada keinginan kita, perasaan kita terhadap sesama. Ada jodoh hita madok songonon, toy madabi habaenon. Ala ni hata behabahenon ma, gabi olo ma, suhar bulu di togudongan, suhar may toguon. Ay nga pala amang uda ni bakardung mabay songoni. Batoy man didonganan may maraloh kalakan na. Gabi didonganan mamang uda ni bawon marporang dohot talakan. Hapi ning binoto do takas salah niya amang uda ni bodoy. Dang buhi dohonota maradopon tuhatay marbehabahenon. Ikko na donggo dihita sada prinsip na madok odo lomo ni rohani Tuhani. Ikko nido si bahenok. Dang namarlapatan ikon tamusui sudah dongan tao. Ale unang tay huto na kadongata namaralo tulomo ni rohani debata. Unang molo suhar bulu dito gudongan ala dongat tubuh noni gabe suhar may tuguon. Anggo na sitong dingolo ni akana porsea molo suhar bulu dito gudongan pinahusor may. Unang luja hita manugo bayo suhar don tapahusor ma duktigor beta matatugu ma asarap kita
Odo dipanggil Tuhan tasya kita. Mula didok nasa na mangihut tonau. Iko dia sugohon saluhutna. Ta sugohon na maralo tulomo ni rohani debata. Alay taulahon ma nahobar tulomo ni rohana. Odo na yang berkembang terus di bagasan ngulutta. Asa trupu epistel dohot jami taon. Sadalan situtu doon. Ay debata parbinoto nasun. Dipengot tuhat tahita asa lomo ni rohana na tautamakan. Prioritas utama dalam hidup kita adalah kehendak Tuhan. Bukan kehendak kita. Bukan kehendak sesama. Molo tabain prioritas utama di ngolutta kehendak Tuhan itu bukan kehendak kita dan bukan kehendak sesama. Di soddo hita gabe anak halomoan ni rohani debata. Di sod mahita toktong di parmahani debata. Di son mahita di tadda debata nagaledo hita mananggugudo hita. Di son mahita di tadda debata hurangat do hita. Di son mahita di tadda debata atong anggoon sihumun majoloon. Buhi datong dihum debata hita. Ido bende sipata marahita pagkaparu kilo natin na ni jolma buhi do isada pangazariod di debata. Tu jolmay ala ni holong ni rohana. Songon na tua na julo do yate. Aliang guno ang tutunang marlakko bewawenon. Molo na tua na julo ala ni holong ni rohana tu anak konna dilitsingi do anak konna. Malas sekolah anak konna tur di julo. Wasang sekolah ho dilitsingi do. Jora mo bapa masikola pe marsugut na masikola ujung na dinggan. Ala itu tuang guno aing. Kadang-kadang perasaan kita selalu bertentangan karena perasaan terhadap sesama dengan pertimbangan dengan bagaimana kita mengiyakan Tuhan dalam kehidupan kita. Omana yang paru kilo bulu natadupi di dunia modernon. Sipata ngasugu situ turuh merek dongan. Ala ini pitsangan noni gawe persoalan. Buah mabeno nate. Holanon nama dohono tuita saunari. Molodang bui tarpitsak kita tarpengot kita kadongatta. Bapinomat hita unang mangulahon na songoni. Ito to. Mulu subui taralo hita dongatta. Bapinomat hita tong unang. Unang pola gabe tado rupani marbeha bahenon mahita. Ujung na gabe taului nasida. Alay tugas ta. Tatangya ko nasida. Alay sipata dakinata. Ala suguni rohatta mameringa kadongatta. Olodo tatangya ko dongattay. Alay dang asadinggan. Asamago do. Ano ko ala tong manangya konda. Toy matangya ko me samatin na. Kan ala suguni rohana. Hape saliligang mangulu hita dewatado kesempatan marhamu bawon ni roha. Songoni manyan nakadongatay molo sugu pero hatta saliling mangulu na sida. Kita senantiasa mendoakan mereka supaya berubah. Karena kita tidak mampu membuat mereka berubah. Tapangido tod dini dewata apa ubahon rohana sida. Odo jolma na digohi holong ni roha. Alay moluak ka jolma na digohi parmusuon do parbadan basi nakingani mate. Toya ma rohana maisi. Lo mamaupi ayo turbutido. Molosian akan aporsea dang bui haruar hata na songoni. Tapasahat tutuhatai. Mololuja pehita mangajua kana kota, paingoto na kana kota. Tumagod dohita menyerah ratu Tuhan ita dok. Tuhan daktola pau begugukku paingoto na kadadanahon. Ay ngaw malo na si desianaw. Nunga gumugo na si desianaw. Nunga mora na si desianaw. Alay
dangadong nabuy mangaloho. Homa mabuka dalan tu nasida Tuhan, asa dinggan nasida ho Bartolomo ni Roham. Tapangido gugus ya Tuhatai. Kita tidak boleh hanya mengandalkan kemampuan dan kekuatan kita. Apalagi di zaman noeng ondak terbaik kita besongoni. Dan terdok na tua-tua besonari anggohami najulu dangbe. Ay sipata gay paru kilo do nguluta najulu tu akan kota noeng. Mulo di dok sada ama yado di Johos sada ina amatai huruang ngasiga sipatunya anak non. Pagi-pagi nema di pabua anak kon non tuh mak nama sepatu saya sudah rusak mak. Bagaimana ini nak? Pos rohani natai laus mardala tu sekolah manotahe di tuhor amata sepatu na rohana digoreng natai mamatai pa udah rusak sepatu anak kita. Roh matai ahadi dok najulu somar sepatu iba tu sekolah. Suhai bersepatu tu sekolah. Ada lepat dong, kaki ayam. Dibagi anak naimai jala dia tusi. Itu lau anak nemar dah lepat kaki ayam. Pereng mangalau be anak tanya natai, ruang matai. Bah ayam mangalau. Tu dia. Audo na jolo hudok sok ngoni dak kosonarna. Ai ngagay mabiara matai. Sotong hona pakku manon anak nyan. Pan anak ni. Gabi matai mabiar dia du masudi. Tidak saya bui bitar dok kita. Anggohami najulu. Sudah sangat berbeda. Jalan di paluas tuhata doi berbeda nih. Nah di paluas tuhata do hita marpriode di Portibion. Masa kita itu bisa berlalu. Boido salput partikiat dai. Muba akan masai. Alai sada naing di pengot tuhata tuhita saluhna. Anggo tuhatai dohot lomo ni rohani tuhatai dakya marubai. Holong ni rohani tuhatai hot doi. Parbinotoan ni tuhatai hot doi. Rodi salilingna. Jala holan ibana do nahot rodi saliling-lilingna. Dangadok nasi. Mahuru ado hono tanahot ro disaliling na dang matani ari mubado panasna mubado ngalina iklim berubah-ubah bencana alam bisa silih berganti dot lan akan asing parbinotuan di jolma pe ngamuubah jalara karangon di jolma namain namuse holan dong alat di son bui di botodongan di dia iba dot anai rohani iba mereka muma. Itu bisa saja terjadi. Itu adalah perubahan dunia. Namun Tuhan tidak pernah berubah selama-lamanya. Dia adalah kekal, dialah abadi. Jadi sogot di Banua Gijangi badi simara marsahor hita akadongata na beraneka ragam pengalaman na di Portibion. Alena pasti sada do pengalamata namar Tuhani ima debata na boto saluhutna dohot debata na hot mangaramoti hita dohot debata nama baik kita rap dohot ibana mangulu saliling-lilingna. Kalau pengalaman duniawi itu bisa silih berganti alianggo pengalamata martuhani dang buimu bau-bai. Songo dia pengalamannya kau putana jolo namar Tuhan. Songo nido pengalaman tadot saunari. Pabuana ibana parbinoto nasun. Dangadong nahulip di debata. Sudido di boto ibana. Enang na jolo penyana kana tua-tua tanga di doki. Idu benadong hatani upama. Di si rungguk di si do si tata. Di dia hita juguk. Di sido amatta debata inna do na jolo te kana tutu na jolo jadi saunari pe mari terupuk jamiton di paingot do hita debata do uboto saluhutna jalahot do iru di salilingna alai
Di parbinotoan ni debata taringot tu hadiriotta. Di sima tahirim holong ni roha ni debata mangaramoti hita parmudu-muduhok kita manarihok kita dohot mangaleonaka narikot di hita huhut patogu ha porseaotta asa marsihohot rudi saliling-lilingna. Amin. Mulia tema di hoali di batama nami, matsailas roha nami, molo di pai ngotoha mi marhite hatam sadarion. Ima di botoho do saluhutna. Marhite na di botoho saluhutna le Tuhan, saya toktong mahami marhabiaran do pakko, asa hujamoton hami ngolunami, toktong hobar tulomo ni roham. Alehuhut makirim dohami Tuhan dia kadingkan di basam dohot panari hononmu dihami ay di botohodo ngulunami parukilon nami akalas ni roha dihami di botohodo saluhut nai ala ni toktong maramoti hami asa hobar tulomo ni roham nasa ngulunami. Tuhan hutangoko kami makadongan nami natongon di bagasa persahiton apala ditikyon ramoti nasida mangadupi parsahitoni pataridahon haguguommu do panarihononmu dinasida pamalupo nakasahiti saluhutna. Tangyo kami Tuhan asahoma mangaramoti huriamon dohot akapanitia nang hupatujuluhami makubasi pesta gotilon do pesta prajubilium. Asa di bagasa pasu-pasum do sada roha saluhutna marlas ni roha nasida makubasi jala tarida parbuena mabuan gok las ni roha do pasu-pasu di tonga-tonga ni huriam. Tuhan debata manami hupangidohami matuho ramoteli Tuhan sudi nasa pribadi doh ngulu nami roha do pikiran nami diganup akan ahu parukilo kami akan ahu orang di ngulu nami nama baik kami marsahid nama baik kami marsa do jut roha nami urupi hami Tuhan asa hobar tulomo ni roham toktong pangihutonon nami tuho jalalas roham maradopok kami atong lema dia mi gugu dia milas ni roha doh damene siano marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare demahita hu tapapungu peliatta. Di
dong mahita salutna. Tangiakon ma peliatta. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroane saluhut si lehon nadinggan dohot na saudi basa na mauliutus. Upasat hami ma, siyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na khusus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asahu para siya kami pilihanon patipuloh na rajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomone roham, di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardusa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala deramoti Tuhan de Batama ho. Disodakot Tuhan de Batama buhina tuho. Disodakot Tuhan de Batama buhina tuho jala sima rohana midaho. Didopakon Tuhan de Batama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Jadi di hamu salutna kama nami mauliate ma di parpungwata rohita salutna lam tabba ma hai pasota do ringkas ni rohata tu par minggota tu akarya neneng roh horas marita salutna.
kuasa-Mu Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mukjizat itu nyata. Bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mukjizat itu nyata. Kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mukjizat itu nyata. Bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mukjizat itu nyata. Ketika ku itu nyata. Terima kasih.